إلى كلمة الدين والإخلاص والصدق إليك ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النية يا رب الأرباب على كل ما نبي صلى الله الصالح. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. باب صلاة المسافر والمريض. Babu salatil musafir, ini bab tentang salat orang-orang nang musafir, orang nang bepergian, wal marid, dan orang nang sakit. Intinya bila bepergian, bila sakit tetap sembahyang. Kalau iman tangan garing ada sembahyang dulu. Apalagi misalnya rahatan di perjalanan ada sembahyang dulu. Sebenarnya tah sembahyang itu wajib dimanapun berada. Karena nang dicangkali ziarah tapi sembahyangnya kayak apakah dah ada beres. Hati-hati tak. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat, beliau berkata, bini Nabi nih. Ujar bini Nabi Sayyidah Aisyah, awwalu ma furidatis salatu rak'ataini. Awal mula jersidin nih, furidatis salah, difardukan sembahyang itu rak'ataini, 2 rakaat saja. Kalau di dalam kitab Khazinatul Asrar, awalnya memang dua. Subuh 2, zuhur 2, asar 2, maghrib 2, isya 2. Fa uqirrat salatus safari, maka ditetapkanlah salat dan di dalam perjalanan tadi tetap 2 rakaat. Kenapa jadi 2 rakaat nih? Padahal misalnya 4 rakaat, karena memang awal mulanya tuh 2. Nah, ketika di perjalanan maka tetaplah nang 2 tadi dikerjakan 2 rakaat saja. Boleh maksudnya tak. Mun wajib tuh kadang menurut mazhab kita nih. Wa utimmat salatul hadari, dan disempurnakanlah sembahyang orang nang hadar atau hadir di tempat kampungnya kada ke mana-mana. Itu muttafaqun alaih. Nah, perlu diperhatikan dulu ini sembahyang orang nang di perjalanan. Orang nang di perjalanan itu uzur sudah. Artinya uzur adalah masyaqqah sudah. Nah, bila orang tuh perjalanan bepergian tulak itu pasti ada masyaqqatnya. Karena as-safarah qit'atun minal masyaqqah. Nang ngaran beperjalanan itu pasti ada nang kada nyamannya. Mun handak nyaman baik kadusah ka mana-mana. Beranai di rumah aja, nyaman loh. Bila tulak, bilanya ke sini, bila ke situ, iya tuh pasti ada nang kada nyamannya. Itu memang sudah kayak itu. Jadi qit'atun sudah memang situ satu juzuk lah daripada situ karena musyaqqat ada. Apalagi zaman bahari, mencari banyu zaman bahari itu besangu bujur-bujur dahulu kada yang kayak tawain yang orang wahine asal duitnya ada aja sehingga dia warung ada banyu. Orang bahari kada becari dahulu di padang pasir pulang tah. Tapi intinya masyaqqat. Nah, kemudian pulang nang diperhatikan itu nang kisah salat apa fa uqirrat salatul musafir nih lah, salatus safar nih. Itu ditetapkan 2 saja bagi orang nang musafir. Maksudnya berarti boleh kita meringkas menjadi 2.
Jadi nang diringkas tuh nang mana pulang nih? Perlu juga diperhatikan nang diringkas jadi dua itu sembahyang nang empat rakaat. Contohnya johor 4 rakaat, asar 4 rakaat, isya 4 rakaat. Nah tiga waktu itulah. Kan sembahyang kita nih 5 waktu, berarti nang tertinggal lagi subuh lawan maghrib. Nah subuh nang 2 rakaat tuh kada kawa dikosor-kosor, kada kawa dihandap-handap, diringkas-ringkas, dikurang-kurang. Maghrib kayak itu juga. Mun misalnya subuh nang asalnya 2 dipotong 2, habis pasam lawan kehendak ngucung ngernya. Jadi nang intinya tahu dah nang kawa di kasar tuh nang mana? Nang 4 rakaat. Gitu. Apabila kawa mangkosarnya cuma waktu musafir. Adapun menjama karena itu bisa dikerjakan walaupun kada musafir tapi karena sakit. Karena garing nang memudaratkan bilanya bangun terus asaan wawak Nah di situ karena boleh menjama takdim kah takhir kah. Jadi perlu dipahami bujur-bujur tuh dulu masalahnya nih. Jadi nang kawa di kasar tuh nang mana? Oh nang 4 rakaat. Nang kawa di jama tuh nang kaya nang sembahyang nang mana? Johor lawan asar, maghrib lawan isya. Subuh pang kawalah di jama dikumpulakan kada kawa. Jadi waktunya mengerjakan subuh tuh walau musafir tetap seadanya. Jam 5. Adapun nang orang menjamak tadi itu nang asalnya Allahu Akbar Johor. Tapi jernya dalam hati apa? Ada bercita-cita aku hendak mengerjakan Johor di waktu asar kena. Itu ngarannya jamak takhir. Tapi bilanya inya kena Allahu Akbar Johor di perjalanan aku jadinya hendak mengerjakan Johor sekaligus dengan asar. Yang ngarannya jamak takdim. Itu ngarannya aja. Gawiannya kada ngarnya aja tuh lah nang pina berbeda tuh. Jadi bilanya badahulu menggawe johor, asarnya badahulu pulang padahal belum masuk waktu asar lagi. Tapi mengerjakannya di waktu johor, itu ngarnya jamak takdim, jamak badahulu mengerjakan asarnya. Apabila johornya dikerjakan di waktu asar, itu ngarnya jamak takhir. Dikaina didudiakan. Nah, itu pulang yang dipahami pulang bah. Apa aja kita nih jamak takhir jamak takdim mampuknya pian bilanya di waktu pertama menggawe di waktu johor atau di waktu maghrib nih kan maghrib lawan isya dikumpulkan kawa ngarannya jamak takdim. Bilanya pian johor dilaluakan saja kayana menggawe dulu di waktu asar aja karena ngarannya jamak takhir. Ngarannya tah. Cuman perlu dipahami juga Bang. Apa garang nang harus nang syarat-syarat dikerjakan waktu orang menjamak takhir sebelum habis waktu pertama, habis waktu johor atau waktu maghrib sudah mencita-cita di hati hendak menjamak takhir. Nah, jadi itu ada ngarannya dispensasi dari Allah Ta'ala. Ada keringanan. Untung. Tapi tetap dikerjakan maksudnya. Walil Bukhari dan bagi Imam Bukhari Abu Abdillah inilah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah itu ngarannya Imam Bukhari gelar Bukhari. Summa hajara kemudian Nabi Muhammad hijrah dari Makkah ke Madinah karena asalnya di Makkah dua asalnya. Kemudian Nabi Muhammad hijrah ke Madinah fafuridat arba'in maka difardukanlah nang asalnya 2 menjadi 4. Johor asalnya 2 jadi 4. Asar asalnya 2 jadi 4. Isya asalnya 2 jadi 4. Adapun maghrib nang asalnya 2 aja tambah 1 jadi 3. Adapun salat subuh tetap 2 aja. Kenapa jadi diantara alasan jadi tetap 2 aja? Karena kita hanya bangun guring. Nah jadi marut awak ada. Orang bang bangunnya tah.
Nah, jadi situ ada marutnya. Nah, disitulah jar Allah Ta'ala kisahnya jangan tapi banyak rakatnya. Cuman dilawasakan karena panjang bacaan ayatnya. Wa uqirrat dan ditetapkan dibiarkan 2 rakaat saja salatus safari yaitu salat orang nang di perjalanan alal awwali atas nang pertama yaitu 2 rakaat saja. Nah, di situ ambilannya dah. Jadi kita bila musafir ada keringanan nang asalnya 4 menjadi 2. Qasar ngarannya lah, qasar. Bila dikumpul tadi antara maghrib lawan isya atau isya lawan maghrib dikumpulkan ngarannya jamak. Bila dikumpulkan antara johor lawan asar atau asar lawan johor ngarannya jamak. Jamak lawan qasar belain. Jamak mengumpulkan qasar menghandapakan. Nah, itu menang sudah biasa baca jalanan itu paham benar tak? Cuman kita nih kalau nang kada biasa baca jalanan nih lagi. Atau misalnya sedikit paham cuman belum jelas bujur lagi, nah jadi diperjelas lah nang mana nang qasar nang mana jamak. Paling niatnya kan nang dihafali bujur-bujur usolli fardadz zuhri rak'ataini qasran majmu'an ilaihil asru ma'muman lillahi ta'ala Allahu akbar. Apa artinya aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat mengqasar menjamak lawan asar karena Allah Ta'ala. Artinya Zada Ahmadu menambahkan Imam Ahmad bin Hambal ilal maghriba. Nah, kecuali nang kada ditambah tadi maksudnya apa? Sembahyang maghrib. Fa innaha witrun nahari karena maghrib itu ujar Nabi adalah witirnya siang. Siang kita seharian nah. Karena witirnya apabila maghrib tak? 3 Karena witir itu artinya ganjil. Kada ganap. Kalau ganap artinya syafa'. Kalau witir ganjil. Wa illa subha dan kecuali pulang di waktu subuh. Tetap 2 juga. Tetap 2. Fa innaha tatulu fihal qiraatu. Nah, tapi karena waktu mengerjakan subuh tadi ayatnya dipanjangi. Makanya pengarnya kisar waktu itu mufassal tuh. Di ayatnya tuh lumayan panjang. Jadi kita tuh paling kena mulai wasyamsi wa duhaha sampai ke bawah menurang nang memakai seperti nang di fikih panjang lagi harusnya. Paling kita nang panjang waktu subuh Jumat. 30 ayat, 31 ayat. Panjangi jar Nabi ayatnya waktu subuh tuh karena rakaatnya 2 aja. Kayak Jumat dah 2 rakaat kada 2 rakaat panjangnya ayatnya. Apalagi jar Nabi atilus shalah waqsurul khutbah. Yang dipanjangkan itu jar Nabi adalah salat Jumatnya. Tetapi khutbahnya Bang ringkas. Nah, itu alhamdulillah kita di sini di masjid ini kada ada nang panjang benar atau kada ada. Seandainya panjang kada panjang benar juga. Kebanyakan artinya rata-rata 1 mat benar tuh. Untung mau khutbah. Ada nang kada sawat manunti bahan orang sudah Fatihah. Apang jauh benar pada masjid. Ada nang kada mendengar ya, udah sembayangan aja nah. Jadi kamana tujuan itu mulai rumah nak masih kita bakunjang kah? Timbul karena pertanyaan. Nang kada umpat mendengar khutbah bang kayak apa? Nang hanya naik tuh teh umpat sembahyang Jumat saja. Nah itu sah aja. Dengan syarat ada dalam masjid itu 40 sudah nang mendengari khutbah. Alhamdulillah bubuhannya itu sah aja. Buhan siapa kasaranya tuh? Buhan tadudik ya tuh. Ya Allah sah aja tuh. Baik dia kan sembahyang Jumat. Daripada nang 2 tahun sekali aja.
Idul Fitri lawan Idul Adha. Di kemudian wa an Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, daripada pulang Sayyidah Aisyah hadisnya radhiyallahu anha, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi bersabda, bahwasanya Nabi SAW karena beliau itu kadang-kadang lah yaksuru fis safar, bisa Nabi mengqasar waktu di perjalanan tadi, nang asalnya 4 Zuhur, Asar lawan Isya dijadikan Nabi 2 aja bisa. Nah apalagi ini tadi biasanya tak lah katanya kalau itulah menjamahnya kan di orang wukuf di Arafah kan, pas malam di Musdalifah menjamah oleh tak antara Zuhur lawan Asar, ada pulang khutbahnya di Arafah situ. Kemudian ketika waktu malam nangka ini berangkat ke Musdalifah, ada pulang jama takdim Zuhur Asar kan tadi kan, jama takhir Maghrib lawan Isya itu ketika di Musdalifah. Dan ulun kali bisa menjejak Musdalifah lagi. Kalau di mana Musdalifah ada tahajud lagi tuh. Cuman kayak topang bayangannya sudah. Area atau tanah sekitaran perbatasannya kalau itu ada Musdalifah situ. Dan itu termasuk apa ya? Wajib haji ya. Ya kan ada rukun haji, ada syarat haji, ada wajib haji. Bilanya syarat haji tak tinggal sabuting haja ada sah hajinya. Bila rukun tuh tak tinggal sabuting hajinya itu adalah apa haja tak, bila syarat rukunnya tak tinggal sabuting haja ada sah. Tapi ketika nang tertinggal itu wajibnya atau wajib haji tadi, nah itu tetap sah, tapi bayar fidyah kan. Haji orang ya Allah. Jadi menurut orang-orang Saudi hari rayanya tetap hari Sabtu. Berarti wukufnya hari Jumat. Ujar orang dua hari Haji Akbar. Haji Akbar. Itu beritanya adalah kita hari rayanya hari Minggu. Kenapa Pak? Berbeda kenapa? Yang penting makan daging gitu. Jauhnya nyeri perbedaannya berbeda karena makan dagingnya apa hubungannya pada kesaraya pengen bawalan ini ada aja tukang sandangan kan itu apa punya orang mau makan iya pada tahun menahu kita melihat lawan taropong kada kahilal kada juga kita asal jangan banyak komen. Nah disunatkan kalau lah itu bagi orang-orang yang hendak berkurban tahan dahulu daripada memotong sesingot, memotong janggut, memotong kuku kaina dahulu. Nah setelah menyembelih kaina hanya dipotong. Jadi biar aja ringis dahulu, panjang dahulu biar aja. Bina brewok. Karena memang kayak itu sunahnya. Tapi misalnya pang dipotongnya juga kada apa-apa. Itu pun hendak dapat sampai ke kuku sesingot tuh dilepaskan daripada api neraka saja. Nang bakurban. Wal fajri walayalin ashr. Ya, taala masuk. Nah, di situ ada disebutkan walayalin ashr. 10 nang pertama itu adalah 1 Dzulhijjah sampai 10. Karena yaksuru fis safar, Nabi itu terkadang bisa mengqasar sembahyang nang asalnya 4 tadi ketika di perjalanan. Wa yutimmu, dan kadang juga Nabi itu mengerjakannya tetap 4 juga. Nah kayak apa bang nih kisahnya, Nabi itu banu 2, banu 4. Ujar tuh kayak itulah di fikih itulah. Bila kita toh hanyar hendak belajar sembahyang mengqasar menjamak, hanyar tahu atau pisahnya bebarak tahu nah itu afdal menjamak. Afdal mengqasar menjamak, supaya tahu bujur.
Ini aku ini mendengar aja nih nah kisahnya, nah kisah menjama mangkasa manggawi kan di Jepang lagi jar. Nah bagus menjama tak afdal ngaranya. Tapi mun kita paham aja tuh udah jar bagus tiap waktuan. Nah jadi kada menjama. Wa yutimmu dan menyempurnakan daripada sembahyang nang empat tadi. Jadi bila sembahyang tulan nang asalnya empat jadi dua tuh ngaranya qasar tadi. Tapi bilanya tetap empat ngaranya tamam. Tamam qasar tamam. Nah itu parabut orang-orang musafir ngaranya. Itu harus dipelajari, harus diketahui, harus dipahami. Nang kita nejar sembahyang qasar tamam kayak apa qasar apa tamam bingung. Nah, jadi tamam itu tetap 4, qasar 2. Ya boleh aja lah. Nang di muka qasar, di belakang tamam enggak ada apa-apa. Ya sebenarnya kayak itu. Tapi nang bagusnya nang musafir ini 4 orang kampung dahulu. Di hurang 4 orang kampung kan kada boleh mengqasar. Nang orang perjalanan tadi 4 juga. Nah, tapi bila inya hendak menjama ke belakang misalnya atau di tempat situ juga hanya 2 aja boleh. Wa yasumu wa yuftiru dan Nabi itu jar Siti Aisyah nang bini mengisahkan nih. Kadang puasa wa yuftiru, kadang sidin berbuka, maksudnya kada puasa. Sehari puasa, sehari kada puasa. Itu puasa Daud kalau ngarnya lah. Kada nang tiap saben hari itu kada. Padahal Nabi itu kuat lah, hendak mau sol puasa tah. Makanya khususiat bagi Nabi Muhammad boleh marayat puasa 2 hari 2 malam boleh. Jadi malam kada bawa makanan, kada bawa bukaan. Karena apa? Karena Nabi tahan. Dan Nabi itu seandainya hendak menjangkau buah surga di dunia ini kawas ini. Adapun kita kan apa jadi dilarang nih 2 hari 2 malam kada bawa bukaan, kada bawa makanan, kada tahan kita. Seharian aja kada berokok bilang mamai bilangnya bilang menak mencari waktu berbuka karena rokok pemulan sampai 2 hari 2 malaman baliuran jarhon kada tahan kadang gitu lah kada tahan. Rawahu Daraqutni wa ruwatuhu siqatun. Meriwayatkan hadis ini oleh Daraqutni dan riwayatnya itu adalah siqah kuat. Illa annahu ma'lulun, kecuali bahwa itu ada ma'lul. Wal mahfudhu an Aisyah, adapun yang dipelihara daripada Aisyah min fi'liha daripada gawinya. Jadi ini Siti Aisyah tuh melihat gawian nanti kita. Aku jangan memperhatikan Nabi itu kadang Nabi itu mengqasar, kadang tamam, kadang 2 aja, kadang langsung 4 juga. Nah, itu menghatiakan gawian Nabi itu maitihi. An kayak itulah kita tah. Ilon ulama ka gawian sidin turuti liati. Makanya ulama ini kadang obat tingkah nang kada bagus. Wa qalat dan Sayyidah Aisyah berkata pulang innahu la yashuqqu alayya. Itu jar Sayyidah Aisyah kada memberati aku. Kada memberati aku. Akhrajahul Baihaqi. Bini Nabi, Bang. Jadi apa gawian Nabi diperhatikan, dituruti, dan itu jar Siti Aisyah kada memberatkan bagiku. Ada di Makkah tuh ngarannya Allah Masjid Sayyidah Aisyah di Makkah. Atau ngarannya Tan'im. Ujar orang kampung Tanaim. Kemana Katanaim? Padahal Tan'im. Asal katanya na'ama yuna'imu, masdarnya tan'iman. Tan'im. Kenapa? Karena sampai disitulah ujar Nabi kisahnya tah. Sayyidah Aisyah haid waktu hendak berhaji kan umrah. Nah, ujar Nabi kan sampai di sini saja. Selama haid jangan diteruskan pekerjaan haji kecuali sudah selesai. Ya kan ada bolehnya apa ya orang haid itu tawaf di Baitullah. Karena bila orang masuk Baitullah sama dengan masjid dimasukinya. Adapun gawian yang lain, sa'i dan lain sebagainya boleh bagi orang haid. Apalagi bahaji ini kan bisa aja kalau anak tawafnya kayaknya bisa aja lah.
Itu nang paling dekat ialah orang nang paling dekat itu tempat Masjid Aisyah tadi tah. Tempat nang paling dekat lawan Mekah maksudnya tanah halalnya tah. Ya kan ada tanah haram, ada tanah halal. Tanah haram itu berarti dilarang ini, dilarang itu. Bila sudah keluar daripada tanah haram, tanah halal namanya. Itu gambaran orang yang hendak mengambil miqat dah. Miqat umrah. Mulai di hotel tolak, kena kenang paling parak nah bajar katan tolak ke situ. Karena mulai sampai di situ karena sembahyang sunat, mengambil miqat umrah, tolak pulang ke bebulik ke Makkah. Nah di situ ada mengandung fikihnya apa? Boleh kita mengqashar sholat di dalam perjalanan. Boleh berbuka puasa ketika di perjalanan. Boleh juga sembahyang yang musafir tadi tetap 4. Boleh juga orang yang musafir tadi tetap berpuasa. Wa antasumu khairul lakum ya di Quran dah. In kuntum ta'lamun. Ajar Allah Ta'ala tetap nang paling bagus tuh puasa juga pang orang musafir teh. Jakanya tahu ya Tuhan kelebihan puasa bagi orang musafir. Tapi mun berbuka pang jar bagi orang musafir boleh. Ada Bapak. Kemudian wa an ibni Umar radhiyallahu anhu qala daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha yuhibbu Allah taala tuh senang an tu'ta ruhsuhu bahwa dilaksanakan atau tu'ta tuh dikerjakan ruhsuhu keringanannya tah. Jadi Tuhan mengadakan keringanan bagi orang musafir, kita mah makai Tuhan katuju. Tuhan senang. Aku jar kada katuju jar mengkasar-kasar nih jar. Tuhan nang katuju. Bila Tuhan katuju gawe. Ini bisa juga matanya aku jar kada senang, nya kada bisa. Bisa juga. Kita mengkasar menjama jar. Allahu Akbar 4 rakaat hanyar salam. Napa kasar nape to? Zuhur lawan asar masuk kodajar. Oh, orang kada ka itu. Salah paham ngarannya, salah paham. Inya kayak itu kalau lah orang menjama itu lawan kasar nih, manang mangkasar mana menjama misalnya zuhur lawan asar. Nah baniat dahulu zuhur 2 rakaat, salam tuntung zuhur kana. 2 rakaat tadi kemudian bang apa kamat pulang berdiri pulang hanyar gawi asar 2 rakaat. 4 menjumlahkan tapi salamnya 2 kali. Jangan 4 rakaat langsung 1 kali salam, zuhur lawan asar masuk jar. Ada kaito salah memaham. Sah langsung bayang kada sah gitu. Bajano bahalat lawan salam 2 rakaat zuhur tadi salam 2 rakaat tadi asar salam pulang. Ada nang dirait pang kada. Biasa ulang telah tulak mulai rantau nih ibaratnya mulai rantau sesudah zuhur. Nah berjalan sampai singgah di masjid muka bandara. Tah, nah bandara. Ada masjid kita besubarangan itu jalan tak. Nah, singgah ba asar di situ manggawi asarnya kada 4 tapi 2 aja. Berarti mangkosor saja karena zuhur sudah dikerjakan di rumah. Adapun asar nang karena sudah di perjalanan, jamannya kan sudah kada apa digawi juga sudah zuhurnya tadi berarti boleh mangkosor saja. Nang asalnya asar itu 4 rakaat menjadi 2 saja. Model kayak bersubuh. Cuman kada baponot kada. Kada apa-apa lah jar nya Tuhan mah anda syariatnya Pak. Liwat Nabi Muhammad. Atau di dalam ayat falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Mun kita di perjalanan jar Allah taala silahkan mengqasar salat. Nang menggawi siapa mempraktikkan Nabi Muhammad. Orang musafir itu adalah bila sembahyang sunat kamana arah kapal kendaraan apapun inya kasih itulah kiblatnya. Itu sembahyang sunatnya.
Padahal kiblat ke situ, tapi arahnya kita berperjalanan apakah kaltim situ nah bisnya. Tapi karena ini sholat sunat, silahkan arah situ. Kayaknya kita musafir. Bagi orang yang hobi sholat sunat lah. Innallaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu, sebagaimana Allah Ta'ala itu napa? Yakrahu, kada senang, benci, an tu'ta maksiyatuhu, bahwa dikerjakan maksiat kepada Nya. Tuhan kada katuju. Jadi mun di dalam fikih itu itulah ada, atau di kaidah fikih ngarannya makruh. Nah, kalau pertama misalnya wajib, nang kedua haram, nang ketiga sunat, nang keempat makruh. Apa arti definisi makruh? Ma la yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Dikerjakan kada berpahala, ditinggalkan kada berdosa. Atau ditinggalkan kada berdosa, artinya lah itu mubah lah. Sesuatu yang makruh ini dikerjakan kada berdosa, ditinggalkan berpahala. Ma yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'lihi. Bila dikerjakan kada berdosa, makruh nih, ditinggalkan berpahala. Tapi mun di dalam kitab sifat 20 Imam Usman Betawi, mun meninggalkannya karena Allah jadi pahala. Kenapa jadikan kada berdiri minum? Oh, ini dilarang oleh Nabi Muhammad. Dilarangnya larang makruh tadi lah, bukan larangan haram. Berduduknya pahala tak? Tahu bang? La tashrab qa'iman, jangan bila minum tuh berdiri. Jangan tak. Jangannya di situ kenapa? Karena makruh, bukan karena haram. Jadi misalnya orang berdiri minum kan apa dosa? Yang penting tahu kita. Atau misal tangan kanan makan dulu, jangan tangan kiri, jangan. Jadi mun managur itu tulah cagar jadi gua, jangan ditagur. Mun aku managur, hanya jarinya sarek, nah jangan tuh dosa. Karena urusan makruh kan dosa. Tapi mun jar Tuan Kadin Ismail itu bila ada orang makan tangan sebelah kiri langsung di tapak sini nggak ada salah. Anak mahatiakan artinya kanan yang dipakai, jangan kiri. Dan banyak banget makruh ya seperti minum tadi tuh, berdiri, mana tangan kiri, minum sudah berdiri, tangan kiri pulang, acak pinggang pulang, sambil bakami pulang, jadi salajur minum di muntung langsung keluar di bawah, iya udah. Ya jarulan adalah patuhi tangan kanan. Patuhi biasakan menerima apapun dengan tangan kanan. Karena di dalam Quran disebutkan wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Menurang tuh terbiasa kanan mudahannya karena menerima catatan amal kita seorang negana dengan tangan sebelah kanan. Bila cirinya tak. Bila kaina menerima catatan amal dengan tangan kanan fayuhasabu hisaban yasira. Selagi akan dihisapnya tuh karena dengan hisap nang ringan. Itu cirinya tuh kan. Ini karena kalau diatur tuh jangan harga betul. Oleh aku juga berarti karena mengambil catatan amal dengan tangan kanan. Kada kawa tangan itu jar kada kau ambil kayak model orang panahnya penyakit stroke tuh. Tangan kiri nang bergerak cagar kada baca. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Bila mengambilnya liwat belakang belokong nya kayak itu mengambilnya nang orang cari kada baik catatan dia itu. Tangan kiri nang mengambil liwat kayaknya nah. Dirasuknya kawak sampai tembus ke sebelah sakit. Berarti cagar payuhasabu apa? Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Neraka sa'ir jaga gitu. Nah, jadi kelihatan sudah kita nih waktu menerima catatan amal sebelum dibuka sudah ketahuan sudah cagar surga neraka kan.
ketahuan itu. Cuman saat ini kita kan tahu. Cuman dia biasa akan manganan. Apalagi yang baik-baik. Sebenarnya kada tapi baik kurang baik itu kiri ya lah. Nah kalau sih kiri. Bebesu tangan, bebesu behira kiri tangan. Nah Allah Ta'ala kada senang bila digawi maksiat kepadanya. Nyata ya. Rawahu Ahmadu mereka Imam Ahmad wa sahhahu Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban. Wa fi riwayatin kama yuhibbu an ta'zaimuhu. Dan pada satu riwayat sebagaimana disenangi, maksudnya Allah Ta'ala senang bahwa dilaksanakan azaimuhu, hukum yang disyariatkan kepada kita. Kita tuh melaksanakan hukum Allah. Nah, tenang apa? Senang Tuhan itu senang. Atuju benar Tuhan. Ya kenapa tadi jadi minum itu kada hakun berdiri itu hendak melaksanakan syariat. Walau sunat ngarannya teh. Walau makruh aja lamun berdiri misalnya. Tapi Tuhan senang bila kita menggawe itu. Dan hendak menyenangkan Tuhan, nah hendak Tuhan kada senang kayak aja. Atau hendak menyenangkan Nabi Muhammad kah? Hendak kada kah? Hendak genangan kata kalau Nabi kada menggawe ini badodok. Napa garang jar padidatnya kan usah menggali padidat teman orang-orang yang cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah tuh kada menggenang padidat lagi. Kenapa jadi begawi ini? Karena Nabi ini sampai Sayyidina Umar kalau sekian doang senyalah. Kenapa maka hakun mengucup Hajar Aswad padahal Hajar Aswad itu batu. Ya Allah. Alasannya jar Sayyidina Umar karena Rasulullah pernah mengucup di situ, aku pun hendak di situ. Ini membayangkan Nabi Muhammad di situ persisnya, aku di situ ya. Itu alasannya tah. Jadi kayak itu sahabat dari itu. Nang asalnya kada senang, disenang-senang akan. Apa nang buah kasuan Nabi Muhammad? Katuju juga. Makanya sampai Sayyidina Abu Bakar Siddiq waktu wafat Rasulullah mintuhan apa Aisyah nang sering dilakukan Muhammad? Aku nak menyambung ulang. Nah, jar Sayyidah Aisyah banyak aja di antaranya ada di situ ada di situ di jalan situ ada orang Yahudi nang orangnya buta nang saban hari dimakani Nabi, diberi makan Nabi. Gawe padahal kisahnya nyambat kita Rasulullah Nabi tetap diberi Nabi tah. Solongi pulang makanan, disuruh makan kasadakan. Kasadakan tuh anu Jepang tambahnya Jepang lah. Jadi jar nang buta Yahudi nih. Kenapa ini jar? Ini belain gaya mamakan ini ya ini. Nang masih kayak apa garang jagesanya nang rajin jar di mamah-mamahakan dahulu nah. Ada bagi lagi kata. Hanya disuruh makan nah. Itu kan misalnya Nabi Muhammad lawan si Yahudi tadi nang padahal nyambat aja. Ya kan mirip kalau sambil disuruh muntungnya nih sambil mamamai lawan Nabi Muhammad. Tapi kada tahu siapa yang menyuruh itu, ada tahu. Artinya Muhammad ini kayak ini, Muhammad ini berjahatnya, tukang sihir, gila, macam-macam. Padahal yang menyuruh seorang itu tidak disambut. Kada menyambutnya Nabi kalau Nabi aku itu nggak disambut kada. Kalau misalnya mana disuruhnya menyambut, misalnya mohonnya dia. Kada, kan kayak itu dakwah Nabi itu kada lawan lisannya sebenarnya. Bebayat tahu, aku nejarnya. Jar Abu Bakar Siddiq lain nang saban hari menyumikan. Nang saban hari itu sudah wafat orangnya. Nang ikam sambelti tiap hari itu. Nah ini menangis dan masuk Islam. Nah, jadi dakwahnya dengan kasih sayang. Ya kakawanan itulah kakawanan nih. Kadang-kadang ada hati nang labil panasan kadang-kadang. Ibu jujur juga Bang, artinya lawan mungkar tuh sarik melihat warung remang-remang barangkali bilang kaliatan babalahan burit lalu kaliatan di bawah warung ini sifat memang fitrahnya lelaki itu katuju kalau itu mun kada katuju berbahaya itu bisa pada sesama jenis kan itu sampai guru kampung dulu waktu jadi MUI sendiri kan dibahasin lah di situ ya kalau di Dewan situ ada peraturannya kalau ada salah ditutup dan sampai ini kesannya nih pina MUI kita pina resah juga
Jadi jero ulun lawan bubuhannya, jangan jero ulun mengatasi masalah dengan masalah, jangan mengatasi masalah dengan masalah. Maksudnya ya Pak, kita menutup di orang gawean apa? Guru bahari Bang ya Pak, guru bahari palacur itu disuruh silin bertobat, tapi dimodali silin najin. Ampeh nah ini becek bermodal lain, jangan gawe itu lagi. Anjir ulun. Tetap Bang, artinya mungkar itu tetap ada senang kita. Ada nang ridho tuh ada. Maka apa Pak? Abang padahal itu lah kopi sebuah mana kacang. Apalagi roti berapa? 50.000. Menghadangi lo nangsulannya. Biar nang minum, aku minum kopi sebuah 2.000 lah, anggap 3.000 kopi tak. Wah, dari 2 buku. Jangan anggap 10.000 tuh, maka ada bangsul lagi. Salah hai kamu loh artinya. Nah, pian pamannya nang salah singgah artinya. Orang ada bangsulan lagi. Bila singgah di sini tuh bilanya 100 tadi bang ada memberikan lagi. Arat pada warung amah. Warung amah nyoba tingkas. 15.000 sekali makan jangan. Dika ada. Bama juga bang lah. Bama juga. Ada orang kita di Lumbun mendengar ulun ada. Cari orangnya lah, ayo tuh. Singgah di Mataraman situ, anak minum, bisa minum beneran haus. Menjurung gini mah ada bangsa lagi. Jadi jar anu manang sulannya, pian nya kada bangsa lagi. Kada jarnya aku nak minum hajat itu kan hendak marong kada kisahnya. Diangsul orang. Kan ada nang delep tuh ambil angsulannya. Siapa itu jar cari ya. Udah aja. Mulai 1 2 3 artinya ada aja. Apa nih? Karena nama orang tuh ada dasar anak minum maus salah singgah itu ya. Kalau di karasinya angsul aja angsul. Orang kehausan di jalan wajar aja. Nah kemudian Isya adalah belum pun masa anu yudin seharian. Nah akan datang itu hadis yang ke wa an Anasin radhiyallahu qala kana Rasulullah idza kharaja masirata salasati amyarin aw farasikha shalla rak'ataini rawahu Muslim. Nah tapi malam Ahad depan itu hari raya yang Allah. Nah kita libur aja tuh. Tapi malam Rabu belajaran kita malam Rabu tuh. Belajar. Jadi malam Minggu aja nang paraya kan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahli nar nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur ayyuba ma'alimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.